To say the make us beba atentene ensem no yenko atentene eso efri say Ghana ye hyase se edemra eye adwumai omanfo bebre anwinwi lawyer fo kukudam ne wo mo ekire law for ade e wo school awodo atwotwo nsem bebre fa kwan a atentene to de bia na eye atosini kakra se wo ma ani bie ya wo mo asem eba no wo mo ekokọ te se ya woni sika kro de befa lawyer nti oduru ho kra na to de bia kasa no kra ye de kasa ewo court no kra wonti ase udifo anase odibem ayem hyehye kra nti wonifo kra usudifo ehiafo nya sika emfa lawyer nti asem no enwe ono kra na nfom so kra no agye atomose amedifo ne ye de no ekọ bu okra ye ni nasem kra ne ye de na kwa akotum ensewo behwe no na watete apansema na ase obekọ okra na afi no akwa akosua bọ ne emu odene na wode aba na nsen ye Akuapem Poloo asem ye one ne bakotwa mfoni a na wabọ no ho nyina adeja no ya mpanifo de ko adubo no ede ne ko okot asa ma asem na so bio se atentene homo bia anada ne hwehwe ni mu lawyer kese pa lawyer tike ewo ahoma no eso lawyer twene bo akodi abeche mu se the legal aid for ye no se justice no for all ana se for ebinum a enye for ebinum lawyer wie am ha o adomara kwa lawyer we de wadama wa unuanom atem ya aba betodwa enei efa ye Akuapem Poloo asema ye de na akwakotum akọọtụ abu anfo ama no nefu ama akomako aduokuno 90 days enkofo de nkomo bebu aba se ase atente ne justice no adani hwehwe ni mu obi ni bia ana onyo oni dom a na ne de ko obi dia na che so ne apututu no otifie no we brodo ni cheese no am se obechire mu sen fiaso de nka wana nka jawada man ka osen ka utia no se una udi chami dia if say your history o memu ha de lawyer atumuda ana mebwa ai the minister for atumuda the MP for atumuda the ahim for atumuda the aso for atumuda o Ghana ha ya o MC de we na fina gidi se enye fase ebudi ana mebwa mpacho ai ntino megidi se ye de etitrepa tu ye de hone hofo nso atum ene ye de nketo asoso atum pen ngiri se yina ye history no be guide ye ti hore de ngasa me pese ya no dino de ngiri se me ke wanga se du oti a lawyer for judge mpo kai judge bi court registrar bi de netu so be kaya ye de MP for bi ma tum pen Minister of State, you need to Ghana, the I am for two. So for be an answer, you can see a celebrities here, the Bimatum, Ghana happen. I am to 4 binum and name Momatica. And you know, you say, I did not acquire a trouble be a Saturday Yano. Say, you never caca and 1 member's me put in. But lawyer, the uncofo can say, one more when you be for no dorsum. A chain, the old kicking say lawyer for ne, I am for near the woman, no yan and 10 see. And uncofo be crackers, which are auditor general report to moi. And Crawford, main sicker for Munsem near the Domba Public Accounts Committee. Any I can see be an unsaying banking sector crisis, microfinance, Umudi bear moi. As one would fear, and no tea. Na Akuapem Poloo de ne ebie ni bie banchefo bodefo ya a prison watch ya edu omo be TV so no omo de omo dem afa na no omo bob na se onya obi a ya fa me nkona atike meye probo no ma me ne ade lawyer no so be chem sen no krese omo ni bie fo no do so chen o ma obie na na because our statistics ne de me nimo na nso so no yemi say o se fa na tie pa nso de a ene na wo se nyina no ye ya hwe sembra ne de enim niura nti se senke ye nse se ye hwehwe animu ebi se ye constitution ya twa ho a ye nyina ye di so no o se eba mramu de a ye nyina ye pe nti se onipa na mo ka sa no bi o mo wo nyina so bi na se sa na mo tie pa de a ene nse se o man no ekoye sa nse se ye hwehwe animu na nso so o se wo di bisa me akane de no se nkobo mo koye se ase obi a oni bibia ni wa na to da ene na medu de ho de meka se no mo nya adwen se edo so saa na se ya se da ne ye ne saa so so man dia ye nyai ni mo maka se
ba fele say mo moto nwumi ya ni nim say de bia to mo pen na san aka bi mu say minister for no ade nyina ye e bia na minister for no so mo no so te say de mo for do so say minister for e bia bro so abe say ye de o twinanse na bia e bro so ha ko di ati enti no bia ye kana sa e beboa na mo say nkomo na kwa say asma ba iti ne ye kan de a e bia nka ye bia ne ye hunu say ne kwan so anu na na sanye ne kwan so no de mum se ye ka se bi mo bro wa nkwan ye do mo tum ne de e gidi se ya na no de esa na ye atwacha ne kakra na council pacho betimi a kire ma me ye se obi ti se Akuapem Poloo ene enkrofo etesa obi won mo ni bi brofo akese a mo kan court kra na pututu na for this day and within the jurisdiction of this one lawyer for brofo you dey udi for na udi bem omo te ase plea no de mo fa ni plea no ya omo te ase ansa na omaje atum se odifo ana odibem ana na ehihia be na mo ye council eno de ya sema nkoma wo se ye dipa ebise me kura no ma ka ti obi pense kwan ya fa so e church se plea mu no mpo no ya de wo se ehwe wo de beba ye nua ba ye de so ebise ma court bi pen ma plea na you see we are taking plea taking a plea say ye bisa no ebise ye constitution say ye do bi ba court and I de kwa dubo obi ani pa kro no or ye innocent anya yes adetie mba try ha enti ono a oye innocent no oba court a na court e bisa no say wudi for ana say wunni for na sa plea no to da ne nchirche mu no me court bi ma me hu bi me oni na o chiri mu no Misameka ona onye kani eno so o kire brofo de akwa kankasam na sade osika no ne wo se ewom ana se eni na mentimi anka ho hwe na atabna enya na mfa me ho but ma anka ho hwe na mi free court na bisa be ho se guilty or not guilty no ene ewom ana se eni mu no so ya dantamu ebisa o kenkan iba kono charge de ball no any a church mu particulars ni a church ni na mu wie no obi sa ne se ewum ana se bi nti no ibakodo se ewum o kan se ewum apɛ no any esu any ono ankasa agiatum se odi for dia any na court no ebebua ne fo na efia ewum ebisa sa asem na ye kan na ye ka asem na esu across red light o se ewum me cross red light no but be afia me wo ho asem ka mi ni fo me ka se bia na me break na ati afa so ti me cross ye de na nso so no e bia me wo ho asem ka nti e ba ne sa na untumi nga so wagina so e de abua no fo se o ka se ewu mu no nti me die ne se e wo se e kire mu yima ni bakoro ti ase se udi fo ana se unni fo so you plead either guilty or not guilty. And I actually say the background of has to be for them was you enter a plea of not guilty. Obanans will say udifwa you better the consequences. Say also udifwa there and you're now waiting a trust one and you're not the trust one say you be we are for now free associations or swabaso. Sanchez Munusuno, I was a cost. And then the Pacoro Yanka say, me for now, yes, in the church, you would for the idea we are for. I saw China all be saying this, and as I said, the idea, Master Sammy, please, no, which means sound, please, okay. A rabbi, dear, by a can, the material say, or no one or sick would differ. And I call to Gina Swa, if we are not for. And you know, say, I'm passing side the sea court, what's the in I had there. And you FA now so defo. And you mean I'm a defo. On one about court no say, I can no buy and no say unifo. Say what your church mama at once or say dear udifo. Now so defo so yeah. And you're not the judge no by ye, and I should you say, obey we are for more than one so train. Okay. The Gidis are seven no son and phone in your way, mamma of 40 years. Enti council na chese mami council na chese ne conviction no
ye buya no fo ya yama no bosome miensa 90 days eno nkofo so ka se ano wo hye dodo sanso otumi se ono a wanu no ho edada wa kire court no se ogi tu mu kra so odi fo no che se wanu no ho etika wo se court no hu ne mobo se de mo amoka no se discretion na nka ode che no nkofo su ni ade wo hwe bone a waye no a ene 90 days no conviction ya de ama no a Mr. Council eno eye no kwan so ni chichu ne se de nkofo ka se bia ye akese o so mo nam ho o se efia ye kokota ye mfa nkofo kese ana aketwa ne ye di hwe obi die ye woni ma miru ne ye gina so a court edi asotwe eba die di kan no ye de embra ache se boni bi se wudi a eho asotwe nie asotwe no bi wo ho a eye se ye mfa nkotum ebi nso so wo ho a ye mfa di pakro no entum ebi aye boneka ye fele se fine no ebi nso so wo ho a bone ba ko na no ye betimi di watum na ya boka eno so ewo ho enti se de me ba be chichira so awo afie se ebra so se bi aye di nkomo no nka ye ma non custodial sentences no eno so ewo bone bi nmu wo ho a isu se di pakro no ebi a ye twena so ewo fie a ense hwe no ebi a ibedi sa nkomo no fi se ya kan so ya na akotwe baabi enti no judge no no nyanye open woye obehwe mbra no se bia bone bia obi akowi ade a ye wo de ya kire no se ewo mbrem se ewo se otimi ye se ode ne betum ana se obeboneka ena entumu no so kura mpo no ye wo the minimum ene ye wo the memfane se upper limit and as maximum bone bi wo ho a memim se meka sentence ne sisi a wili bone kura meka minimum no 7 years maximum 25 nti judge no ontumi ma 5 he say embra oyesa wabu mbra so ena ontumi ma so ma ne mro 25 eyesa wabu mbra so nti also ma in between 7 and 25 now the crap be man year 7 10 15 20 and now say any one of those points within 7 and 25 on a day eye nyema bebri no obehwa ansa ebi wo ho a obehwe se dipa no ene we need the dikan a oye boni bi sei ebi on wan kasa ba court no kra no ne conduct utimi hu se asamasi na bentin ya wanu ne ho ebi oba ye no na no eye ba akope odifo wa ma court na amre wa ma medrebo court no ebi kra mpa oba ye no o yare bi ana o tibia bi mu ana ni mfi akwa ni mu nti ana bi aso a wo santi ebi adwuma bi a oyɛ nti saa considerations ni na no ye makwan ma judge no timi de na dwene hwa no de adwuna so de aye de mmra se oyɛ okay kazo se yem fa na tete sie no se asem ne se sentence no excessive ebro so a without prejudice eno de onu ni pakona ya de no no ho kwan se bi bitimi kra ya appeal okay se sentence no edoso ebroso nemum no yemisa se judge no wabro na ho oden so ana eno ne question na wo se ibisa se bone aye nti ade ne ba court no judge no abro na ho oden aye na ni tumi aye de ama no so ana se de se yemfa ma no na onfanya asotwe no okay se ni nipa be kan de afia am se memeti we sisi ai wodi bibi ato nchen a metese minua bi je na ekomu a bi ya na ye meya na medjuma me ye solo ye me so makokota makoko srepen se mejitum se me nipa no bone no court no se wadifo ye ba be mano asotwe a me sre ye fe se mitigation no enti no we ba ku because ye wi no judge me can say you betimi ma no minimum okay which was 7 years because nan ka de na ye 25 rape no ba ku ka de because judge me can say all baron na na gene so we ma 25 na sir yi sisre ma ne kan na kuma yi
It is why not just any obey 15. Okay. This is that one. You know, the most beside no. The mum said, the Comono Bemu say, Ubi a Bonicassia, Yan no Sheno dia, Esana, Yas and Comodino, Yan Shuin and Cassetti. Aha, na yemfa enim kono. So council who party say we no say the lawyer no file appeal a ebetimi ama as ho kwan bi wo ho say judge foforo ebetimi ahwete bi a lower limit bi wo mu a de wo kan obetimi ate you know so ana obetimi overturn conviction no kra complete so afede on fa ne ho ni ana possible. If you are conviction there say wow ba now be ka say Woody for now you're convicted on your own plea. Na bibia anywhere say be a will be a board and each one as for paying who train from one as for that one gas out by now say Woody for sa conviction there. My respective view is that you cannot contest it. I see. On appeal. It's a one now say me differ. Unless maybe yes I didn't see a court or now can't see a court no there. Can't want to mean say ye busa no plea no say would for na say would be me a wa can say that be a yaku ye me hwe kwan a ye gi sa plea no wo court no on to mean ya argument be say wan te ase brofo na mo kan no wan te ase the lawyer no so attempt so obe chechem na no so wan te ase but I am hihie nti and ogi tu mo on to mean ya ne sa na court overturn no if you have the me kan na wa wasen aka bi sisu no say a horror de na bed in bia ba beda so say wo na wo kwa kwche wa appeal say ade no e chechiri mu no kra no ya chechiri mu am wa nti wo ho ase e bi kura kasa ye kan ya no wa nti ase e bi kura prosecution e bia mesre me kan wo dada wo say wo de okwa ka say wo di fo na wo ye sa ye mfa wo ntum e na wo so eno no ho adanse nyina ba beda so ne mum so wo ansa na wo te ho ase nti na be kan say me de me te ye ne say akane no ko ye no who pleading not guilty. Oba ye and now say guilty. And yet my real say we need to she was represented. It is a lawyer Jinan and Nemu. And a lawyer Jinan and Nemu the say be almost easy or more by so yan Pumusa. They will be ever say a searching over. But the question about what be said and Yan say punishment near excessive. And no bet me appeal against the punishment say excessive say it be a broke court no to me also. And I say be a given the circumstances no to say we dear and also no say no one go can say yen fire ne ho nche no and no ye hashtag free as mercy. They will say punishment na you say e was so be a yen so. Now if you want to say prosecution attorney general to be back to the can say punishment no ko he so die mfa din kan aye or so to me appeal say the punishment ni so say from mfa din kan yo council we dey come jawa mo akwa me srew obi ti say Akuapem Poloo say ne bucket way onu po de ne ba no kra obetimi adware ne ho ne ade but kofo bebre won sa wom ne remand ya police cells kra obe ne batotofe wa obi wa ne batwa nufu ano obi wa ne bucket and I know Caswell, they say, you come for your coaching, say, no, I won't watch me. Sa court no yen shaman Koran, so being come Koran Diane, and no pay you one fan in school, one shana tadi, court and bay, Jessa. Where the mammy court and bay ever put over her. If you are, did kind of say, also, Bonnie be over now, we did nothing, Tuan, I was here, did too much. The minimum said, Ebia court no better train. So be a sentence no say bra be hyaase no so no eye se nipa kro no bi a onyem anase bi akwada atua no fo ano na nye se bi akwada se bi a waso na adwebo minim na kwad ne bai de wadi mfiru a wadi nti ho no de e bi a court no mfa nani emma ho saa na sama ma bi no ho a ya na ye wo hyehyɛ foforo bi no ho a se enye se de ne betum ana se bebo ne ka na on se bi foforo bi wo te se ba ku bi a mete ye no no enye Ghana ha se e ba bia ya wo kɔ no ye se ma no mo ka kire ne se ye mfa ne ntum le mo mo hwɛ ma ne ba ensua de bi se na ne ba modern bo nko so nti ye se esa na suba bi a no wode na de ye se na oye drugs nti ye convicted on the sentence ne se on hwɛ ma ne ba no entumi nsua de na se results ba na sa akwada no fili pe
ene na alternatively no obekwa akodem tini ono so ba ye ne wo yere ne ho papa enti se no yatini anya alternate punishment no na ye nyina nka ye srese nka ye man no edo so a nka bi e beboa yen na ayi ka afiri ye so se o man ebi se o di pakro ko tumu a o bebo ne ho ka enso bi na boni a wayi so society mu a onye threat to society na bi so kura nka e ndi be ya asenka kwa obi a esenka bi a ompra emfiri adentamra okponglu ihoi na nka da bi alo papa kopra owi a na wakona adwuma na ono so ni pakro no so de bese ni trim se boni amayi mensan enko na menko nko yebiem ebi se punishment na ya de ma court no sentence no but aba akwa odi eche ni se ni pakro no won san enko yebiem ntie bi ni pakro be je no atum se okay ni me sori a na ja makopra pra mi wia ana se mafufu bi na ya makwa akoye mi na se eno no de atesa e kana eye asotwe na nke de ma wo so no nemu me de oba akwada twere lufu ano and oda police kuku mu se ya che no me gidi se dum bi a wo se bi o yina no ye de adwene gugu saa ne ma no so e ka ho na me gidi se emra kora ma ho kwan saa se ye twini pa so ana ye de ni tumu ana bi saa ye hwe saa ne ma ni nyina efi se ya na ehia pa se ye twini pa so e ma ne mro de emra se yenye okay yo kanso ewe de ye bedo asepa so enya bocha chim de me dekra ne asotwe na aka na wo se yemfa nya adwuma se nka obi a ne akoma na pra mukro mo landing se na emre bi mu obey na omikambo yo modo oye bibisa court ma ne pra oni ama no community service bi no aye me de se ode no na bam se eno na be headline ye de be ma o fi anka be me se me no mi no be ya adwen se nka boni bi se no yi akwara ne de no mram kwamu ya etia no na nka ekoka ebia de oyi no hono nko a na nka ono no ya mana ambassadorial rule se na wotwe mienu ye de oso ato so na nte koka kire nko so mu obi a mpade ho nko internet so bi na no aba be ya so twe ama se say de omu kai say ye wo school no ebi o wa etimi ma punishment bi ye say so I won't do that again. I won't do that again. Exercise go. I tell you, we are sitting on 100,000. Who we now on charging? If we are made the campaign as well. You, Council. Me da se me so maso. And you no kwenti that ignite. And I council a yempo adwencha wo de ba nka bebo ma AM fo no ne ade sika almost side pra ne ade zoom line no ade nka o de pra free akosi a ono kra nipa ko ni din ni dibra wadu ntuko betimi atwedom aba na obi abeboa ne aprapra ne ade ni nyina beboa no so kra de afi anka be makrum so aye fe sa pepe nipa be pra no nke dimo ho a se nka be makrum aye fe pa ana meboa papa aka kumasi race course di ese nka benya nkofo a on be pra na KM fo so ho adwo mo kakra council za nketi siara no mu nyina ho no mo pra e be ma traffic no so kra akoboko speed bi anko so kwan so bia bi dimla so kanso ye ke ne ya obi anso akobo no ho adeja e de ato Instagram ti eno so ye beba ho ne aba be kan wa tobo bia o pe bia ada kanso sa on say ye be hia no wa cheche mu sa obscenity no ene ma na obi ya o si freedom no awro no ho no de ato no awro no ho no de ato ye wo se no so problem ni na kanso dabi problem ni na ne say ya green ne say freedom of expression, freedom of speech, freedom of the media. Sanya mano, ya gbe say enye regulated. And so constitution na o man sa freedoms ni na no. O sa akohwemu a wa kire say freedoms ni na no ya regulate. Ntie bia ye nka ye ho ye re na ye afi. Na ye nka say na ye omra bi wo ho Cyber Security Act no. Obi na girl ejai was made picture Google Facebook said that they are making any more and also so and a criminal code is also a war and a court knows so and a buy him a fear program so Cause ya do say we dey here be 1 hour na 2 hours no nya bocha cheche mu sa boni ni nyina offenses ni nyina no achemu de be because they wa kan ya no credit teach we na ya Twitter for be si wo mu Africa office wo Ghana ya nchire mu a ebi su be kwa kodi echi akoye saa na afa ya nsemo
enti awie de de wase ye nim se wada je ntumi ntua 1 hour wo America say we say nke tua $5,000 per hour ye da se wo de achi and your monthly so na mo ye 2000 kaso ye da se we ye da se pa lawyer atwene bu akodua na ye ne na twetwe nkomo a wacheche mu de mra ne se ewo ehun titu ne asem ye ba ya ka tenten ne wasem say so atenten ne ye adwuma ma obia say the lawyer any constitution ka say we are equal before the law ana say eye adwuma ye hwehwe animu say Akuapem Poloo de oni obi kamafo na dumelody nkoko ya nkon de yi hwan na ko afia pokua na ko ya nkon fa ne huni na emom Akuapem Poloo de ye fa ne nkokoto de ne bodwe da bia na lawyer ka say emra no ewo ho ma obia na asem we ba ye nkofo bebre de omu gimu ne omo e from say celebrities so meme nka ho celebrity omu de omu gimu say akode nom na afia nocturne na chese obia a cheche nkofo bi kra tweet ye a na omu nya me nkan tweet bi enche mo ne say de na omu nyina a che na che so omu de hashtag bi kra ba free Akuapem Poloo hwe de wo yi Sami Jemfi a oye NDC one de onye celebrity de boy political celebrity Sami Jemfi say the sentence given to Akuapem Poloo na very harsh and high-handed given the fact that she's a first-time offender we need edika Akuapem Poloo aye bone and ono anso ko plead guilty so agene mfom so atum and wanu no ho we show remorse and non-custodial sentence and ka judge betimi aka say emma no koye de na loyalty ke ka no and ka be appropriate we ni asema Sami Jemfi edutudwa no say I pray or sre e de ama no o kan de so o man penny excellence na na adodan ko kufu ado so na Kalije as was Twitter and was because Akuapem Poloo the law is working but a big man be o Ghana ha and yenka 27 years obia forget case kobra sa abranti esu was Twitter or popular power ono so ne de ode betu jankofo abobo na mo anom ne ade nyina din se o mada enum tea na obi say Mr. President ono ano ho no amani o say really I feel for Akuapem Poloo pa but this will also serve as a deterrent to a lot of people. I just wish they would keep the same energy in prosecuting more serious offenses. So see ono de ne yam Akuapem Poloo na oji se nka hoden a omo de ye Akuapem Poloo de sa na ko se empanifo akese ne bone akese te corruption dream kata se proye awudie enka so omo fa ne sa titu ne land cases wo be court 100 years ni enwie case ni de Akuapem Poloo de simple oko na nana kwame ahofe wo say this whole Akuapem Poloo issue is wholly on certain precedents. The judge in her justification says there is too much nudity on social media. This will serve as a deterrent to others who flout the law on posting nudity. Near the Abranti no kase. When in a president just say, judge and a dream power de ma temo or the two jan say, a bear shia diama for. Yes, what trade Akuapem Poloo kekason. And Kobi founder was say Akuapem Poloo has been jailed 90 days for posting her own nude but woyome and then I'm one omunyina wo omudidi free enum tea free wa hwe kro mu ato panso kan free. Don't be a politician or get one in favor. And Ghana Travis Scott was say how can I explain to someone an old woman will be kissing and harassing a young boy in a video without tracing the woman for her arrest or can be so there. But Akuapem Poloo was sentenced for 90 days for having a naked photo shoot with Onwan Kasaneba on a bed. They know Kase. Mrewabi on mobile and near Fipo Babesi, Wabe no afa Kolaketua Bemu and no Finano. Yen to me cry, you won't video no near Bayana Bonnet. As well, Akuapem Poloo, coach and dear, and cotton you and the budget at Neko, so Hosano. Now, no Kofoko on Beshi UTV, Bessine. Yen to me here munko hu san kofo no mo social media mo so on beshi UTV no ma for mo wedi and so Akuapem Poloo de no ko VLK Jokoto was say our noisy neighbors across the political divide have too many empty barrels in their backyard. Let's take a common stand on this matter. The decision to jail Akuapem Poloo is utterly disgraceful and blatantly inconsiderate. Wasi we Akuapem Poloo ya dina kotum de abadaye bie nim na yam guase so magana na ase NDC ni MPP ni obia kana no atum ade mo onye politician ti wo mo nkasa nenso we de Sami Jemfi aba be kasa ewo eho we Twitter na abanti editu ja Sadiq Adams eso Twitter or say a society of so many jail candidates walking around with police escorts or say o ma we mu ye won kofo bebe enkese so wo mo kwa ne ko dance wom enso omo police fo kuku dam omo abo captain's bania omudu omo chi bodyguard wo na awemfo a won de okoya bibi kitwa bi na chese ye de no Sadiq Adams na de we eto Twitter na se kejeti akromfo ko wi abode bottom e kom diniti na de ne ko Ghana Travis Scott makan wo de Ghana Travis Scott na to kasem
ebi won ma pani ene se nkofo ne na Instagram ne ade no wo ma fa mai no wo ma koto mo na akọ police headquarters abebre wo ho enso behwe no na wafa ne ho ade ye ntumi hwehwem enko ho na wo de se Akuapem Poloo no ankasa ye de ne tu mu wie ya court bu ya nofo ede efogbo no bo no se wogina na so pa na okwa obesen aba we de Akuapem Poloo nya wo na abeka ye mom ye nyina akase wo se emra no eye adwuma nya se behwehwe mu se Akuapem Poloo nti se wo asase case land case na wo de court ase ye beka ma okra tumi chesa civil matter de na so criminal cases ni bi wo hono ma behwe na appeal wo lawyer case nti na lawyer se wi brofo gum wo behwe be 15 20 years na nipa no eda ho na bibia enye no to we ene eguso aye se de lawyer atwere bo akodia lawyer tike echeche mu non ko to their sentence be mu a ke ma no kopra na wo de ma no kotegate mu kronsuo betutoi na chese tumi aboa na nya sa ye nyina ye ni twia mpanifo kuku dam kese pa ya wo mo diga na sika pepepepepe anke betimi de aka akwan enso mu nyina nam ho wi brodo ni cheese bejeje boys girls kra so san aka ho ni nyina e ka sen enso mo wo mayi emu enti attention ne de enya adwuma ehwani mu bia emam abuchafo guso a o hwe live UTV Akuapem to be kase bo ene ya cheche mu ene nsema ewom ne yentwe ehomra ye ba na afa yakọ ensema afofo mu ewo kase bo nyina emu ye ba sese a ne de aka ni na ba beto am so